Ehecutivonan di gobierno awe ta sinti cu e actitud di doño nobo di loke awe ta Westin lo hiba inevitablemente na conflicto cu gobierno. E forma con e operador Rio kier atende cu e trahadornan no ta mustra bon boluntad y no ta contribui na un bon relacion cu gobierno. Fraccionnan di avp y mep a pidi presencia di ministernan di Trabou y di Turismo pa certifica posicion di tur hende riba e posicion central di e mas cu 350 trahador. E biahe ta bai totalmente diferente door di e cambio di ley aki y cu ta pone naturalmente cu e paketenan cu ta wordo ofreci ta uno hopi mas atractivo pa motibo cu nan sa cu no por termina e relacion di trabou sino cu ta bai huez y busca naturalmente un veredicto di huez pa cu esaki cu por sosode den tur ocasion tambe. Mi ta kere importante awe tabata ta informacion cu a bin dilanti caminda cu gobierno di Aruba no djawo for di un aña pasa caba y sigur durante e negociacionnan cu tabata tuma lugar entre dos gruponan a notifica e grupo cu ta tuma over awor aki di e cambionan di ley, a notifica e grupo di e posicion di gobierno pa loke ta trata un otro hotel all inclusive akinan na Aruba, hasta nos a fiha un maneho cu lo wordo poni den ley tambe proximamente pa loke ta trata Cuminsa establecimento di hotelnan all inclusive na Aruba. Nos no ta kere cu esaki ta direccion cu Aruba kier bay. Den momentonan aki locual ta pasando na Rio ta cu e trahadornan a ricibi un pakete social na unda cu nan tin e libertad pa evalua esaki, nan no tin obligacion di tuma esaki. Esey ta e posicion firme cu for di un inicio nos a informa tambe e representantenan legal di, den e caso aki e doño di trabao nobo, Infinity SL, Aruba Hotel Enterprises lo ta e werkgever cu ta continua e relacion di trabao cu e trahadornan. Nos a informa tambe cu ningun momento Gobierno di Aruba, menos mi persona, Minister di Labor, lo otorga permisonan pa personanan bin y haci trabaonan di construccion, companianan di afo y bin y haci construccion. E proceso cu nan ke encamina, cu a sabiendas di e klas trahador y di nos leynan, mester respeta e derechonan di e trahadornan y respeta esaki, ta parce cu en todo caso ke purba toch di viola esaki door di den cierto forma oprimi e trahadornan pa tuma e pakete y si no ta bay huez caminda cu no sa ki direccion e huez ta bay, cu en todo caso no ta conforme un un como ta bisa un compania cu lo kier ta den good faith, manera nan ta bisa cu gobierno di Aruba, si bo sa cu e spirito di e ley cu a wordo cambia ta netamente pa proteha e derecho di e trahadornan. Ta wordo ofreci un pakete unda cu un biaha mas nos ta informa nan tambe cu bo no ta obliga pa tuma esaki. Si e ta suficientemente atractivo, bo por tumele na bo disposicion, ta locual abo dicidi como trahador. Ta asina tambe cu nos a mustra cu E trahadó por, e doño di trabou di e kaso aki, por kana un siguiente kaminda na momento ku nan aserká gobièrnu ku ontslagvergunning. Departamento di Labor tin un komishon ku ta bai buig riba e situashon mirando e diferente kasonan den pasado ku na momento ku un kompania renobá, hasi renobashonnan den su lugá, nunka a wòrdu duna ontslagvergunning na e magnitut aki di 380 persona pa pèrdè trabou. Ke men kategórikamente por bisa ku Departamento di Labor ta envolví den momentonan aki pa kita hendenan aki for trabou. Definitivamente e aktitut n'e momentonan aki no ta kontribuí pa tin un relashon sano entre gobièrnu ku e grupo nobo ku ta drentando awor aki nanan, ku eindelijk ta e mesun grupo di Rio, ku nos no tin ningun problema ku nan n'e momentonan aki pa loke ta trata e relashon ku ta eksistí, pero si esaki ta e direkshon ku ke wòrdu enkaminá definitivamente bo ta papia di un konflikto ayora ku gobièrnu.